Third game, maglalaro na si Idol Joey. Panorin niyo to mga kabola, mga kaibon. No? Yan si Joey. Yeah! So, you know. Bang! Counted. Dinababa ni number 24, last touch. Lorato. Dodoy. Cancio. Wala. Rebound ni Boss Joey. Ang lakas oh. Pass break. Yung bola oh. Bang. Lorato. Ganda ng pasa sa likod. Easy. Lorato. Bang. Wala. Yun oh. Rebound oh. Cancio. Yan na. Pilpinosas, bang! Ang second game na ito ni Pilpinosas, no? Yun, no? Joey Boy, bang! Wala! Napa si Idol, di pa namumersa yan, no? Nagpapainit pa ng dugo. You know. Lorato, wala. Cancio. Dodoy. Walang tawag. You know. Pass break na naman. Bang. Bang. Counted. You know. Boss Obet, nakabang no. Pass break na naman ni Boss Joey, tinira. Ano? Number 24, pass to Pilpinosa. Sancho, counted. Pass break na naman, Boss Joey, bang! Kawawa yung napapass break ka, di makahabol. Sobrang lakas. Kaya ko na. Siyempre ang ganyan dito. Yun, Boss Joey, oh. Ayan, oh. Lakas talaga. Rebound niya na naman, oh. Boss Obet. Uy, oh. Traveling, oh. Yun, oh. Nakuha ni Boss Joey yung bola. Lorato. Boss Obet. 3-point. Bang! Tapos. Pinas ka. Number 24, pass to Quintosan. Inira. Bang! Counted. Lorato, pasa to Boss Joey. Ayan na. Bang! Kumakanana. Sancho. Tinira. Counted. Lupit. Jacob. Number 22 jersey, Nico, tira, wala. Rebound by San of Pinto. Yan na. Medyo bata to. Nasa 20 pa lang yung mag-8. Pilipino sa lampas. Foul. Dodoy.
Pass to number 24. Jersey. Ini dribble. Oh, nakuha ni Boss Joey. Ang lupit. Boss Joey, yan na. Bang! Wala. Wala. Ano? Good. Wala. Hindi tinawagan. Boss Joey, yan na. Bang! Namuwersa na. Yan na. Isa pa. Bang! Foul. Free throw by number 27 jersey, Joey. Bang! Kapos. Sancho. Free throw. 2 shot. Bang! Wala. Last throw. Bang! Counted. Yun know, bilis naman. Diba Sobet? Bang! Yun know, rebound. Counted. By jersey number 22. Quinto-san. 3 point. Wala, ayaw, pinasa. Hook shot to. Lupit. Lupit. Number 22 jersey, pass to Sancho. Sancho, you know, binibigay talaga sa kanya. Pinasa sa ilalim. Ganda naman ng tira. Bong, Pinera, binababa, dandan ng bola. Lorato, 3-point, bang, wala. Banggaan sa ilalim. You know. Dodoy. Bang. Wala. Walang gana si Dodoy maglaro ngayon. Boss Joey, ano? You know, natapik. Dodoy ulit, pasa oh. Wala, hindi na pinasa kay Dodoy. Mga idol oh. Last throw. Bang! Counted. Bong Pinera. Pinasa kay Joey. Pinasa sa ilalim, number 22 jersey. Lorato. Boss Joey, bang! May kasamang puwet. Ang lupit. Nakakuha pa ng foul. Free throw. Bang! Wala, kapos ng konti. Kanila pa rin yung bola. Na-rebound ni Boss Obet. 3-point. Bang! Wala. You know, ang galing naman ni Pilpinosas. Ang lupit. Talaga nitong taong to. Ang second game niya na to. Para wala pa rin kapaguran. Boss Obet. Boss Joey, ang lupit naman. Rebound. Sancho, diretso. Bang! Counted. Boss Obet, inuguli ni Dodoy. Ganda naman ang pasa kay Pilpinosas. Good daw, good. You know. Nakatapik ang bola. Dodoy. Pass to jersey 24. Quinto-san. Ayan. Pinasa kay Pilpinosas. Pinasa kay Quinto-san. Dribble sa ilalim. Grabe. Lakas naman. May saw-saw pa. Nakakuha pa ng foul.
Idol, oh, may dumating pa isa, oh. Shoot by Quintas. Change court yung bola, oh. Lorato, ginulo ni Lorato. Nakuha. Ano, bang! Foul pa. Bang! Counted. Counted by Boss Joey. Number 24 jersey, binababa. Si Idol, oh. Oh, professional referee yan. Si Idol, oh. Pait daw yung kape. Yun, oh. Quinto. Son of Quinto. Ayan na, oh. Henry point. Bang! Wala. Rebound by Bong. Pass break ko Lorato. Lorato, binababa. Ang bilis naman. Bang! Counted. Yun, oh. Boss Joey, oh. Yun, oh. Perpinosas. Nakuha na naman yung bola. Nigel, nagkakape, oh. Last shot. Ano? Dodoy. Dribble by Dodoy. Pass to jersey number 24. Pinasa kay Pilpinosas. Ayan, o. Number 24. Naghahanap. Yun. Hoy! Pinatid, o. Hoy! Lorato. Ang bilis. Bang! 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 Counted. Shoot din. 3 shot. Bago na shoot. Quinto San 3 point. Wala. Pasa pala sa ilalim. Wala. Boss Obet. Boss Obet. Pinasa sa ilalim kay Boss Joey. Boss Joey. Tinira. Counted. Hello. Sancho. Binabaoy. Natapikan. Number 24. Yun, oh. Ala ka naman ng bantay. Hindi nakaporma. Ayun, oh. Pilpinosas. Bang! Rebound by Boss Joey. Pass break to Obet. Ayun na. Lorato. Counted. Dodoy. Dodoy. Uy! Obet. Uy! Tinira sa baba. Wala. Rebound by jersey number 24. Ay, oh! Gulo. Jersey 24. You know. Pasa to Dodoy. 3 points. Wow! Bang! Nagkalaman. Boss Obet. Lorato. Ang bilis naman ni Lorato. Lupito. Bang! Counted. Na. Tinira. Bang! Nakuha ni Pilpinosas. 3 point. Bang! Wala. Foul. Sancho. Ayan. Quinto San. Number 24. Naghanap ng papasahan. Ayun. Dodoy. 3 point ulit. Bang! Kapos. Tira by Pilpinosas. Wala. Sayang. Kay Dodoy. 3 point ulit. Yeah. Pinasok niya na. Nagalit na. Bang! Free throw. First shot. Counted.
Ang gara ng free throw. Nandun sa ano? Nasa malapit eh. Not counted. Not counted. Nalito na eh. Nahilo. Tinamaan sa ulo eh. Bang! Last one shot pa. Wala na yun. Bang! Two shot. Galing. Bong. Pinasa kay Boss Joey. Nakakuha ni Quinton. Yan o. Layup. Bang. Uy. Last touch. Perpinosas. Boss Sobet. Ginugulo ni Dodoy. Pinasa kay Boss Joey. Bang! Isa pa. Bang! Wala. Sancho. Malangkad talaga yung Sancho. You know, wala Boss Sobet. Bang! Boss Joey, galing! You know, nakapik. Sancho. Ang ganda ng pasa. Bang! Wala. Boss Joey. Foul. Bang! Wala. Sancho. Diretso ni Sancho. Pinasa kay Quinto Salak. Wala. Yung nakuha ni Pilpinosas. 3 point oh. Bang! Wala. Good. Boss Joey oh. 1-on-1. Bang! Bang! Counted. Malakas to si Boss Joey sa ilalim. Yan na. Bang! Quinto San. Na kay Sancho. Number 10. Dodoy. Libre oh. Wala. Sayang. Wala. Boss Sobet. 3 point. Bang! Ay, si Boss Joey. Natapikan. Si Sancho. Dodoy na naman. Yun oh. Bumawi. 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 Si Lebron ng Las Piñas. Bumawi. Ano? Bumawi. Pasa sa'yo? Nagulat si Pilpinosa. Boss Joey. Lorato. Dribble by Lorato. Pasa to Obet. 3 point. Bang! Tapos, ang laban. Boss Joey oh. Si Idol oh. Panalo sila Idol. Abelardo, birang matalo to. Sa lakas ba naman itong tao na to eh.